YTF long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! Maharaja long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra ki! Ba ne man ba pandaya, chwng song chong pho ang bo salno palong se, hiye chwng siye tongna pandao, song pho chwng palong ni namo pandao se chwng tini yo. Bru ni kaimung chumung chwng Bru jati dopha rok, chini Bru ni kaimung chumung no chwng dam riya khe, rwchapmung sukmung no chwng brom riya khe, kham rok nung tam rwngya thakhe tei keha tam swnamnai. Akhe se dophani manwi le kwmao. Ang abono chwng bikhe suplung khe nai bo panda se chwng tini obo. Bo program state ma o chwng sa phama phama khe abo se. Ta o bo chini bubagra Kirti Bikram bung thwino tha aro tini bini achaimo salo bung tong se chini bo bubagra. Bo bubagra Pradyut bung tongo, bung jrom rim se bung tini o chini twiphang kaham khe wng tongo, chwng joto sio. Aro panda o bo je bini achaima o chwng bajama rok ma khe nai, chwng bo bini bo Tripura Motha je bo tangsong rok bini bo panda o ma khe nai. Bini achaima o chwng ma jati bo panda o ma khiye je last fight himo ma kau no chwng break khe abono taha bwskango twi nang mani kok ma se. Hinkhe bo ang YTF ni central ni wngphi phono ang tini o Kanchanpur se aile achaimo jora, jaga ba keroni bajamano chane thungye kau ba khiye samung kaham no tangriye chwng raja no nangthok panda se ano le sokmo ba. Aro panda o bo last fight himoma, bo 23 himoma. Bo sokphaiya khosing swkango tini ni chini o chini bajama joto sio je kunu jaga pho bajama se samung tamo ba nini, chini Christian di phung thou, chini YBN di phung thou, je kunu jati o, je kunu desh o pho bajama se nini singma, bajama se nini biskang ni borok. Omo panda o bo bajama no chwng bo raja ni samung no bekhe chwng tre agbai ri tangmai mai tongkhe chwng borok no phai ri ma, bekhe dikhe phai ri khe borok ta khaba chatma. He abo ma kau se tini o ang thaini chokma sanai, abo thaiha ma khe bo chini Bru jero bajama je tongmo, je YTF ni je bajama tongmo, brao saoh thaio wngkha krao, brao tini o nukhung tong pho, tini tang, joto tang chanai ma joto se gorib, hibo no brao. Ajang nukhungo de palao phinai kha, jang raja ni samung de tang phinai kha ang tongmo panda o, bo je bajama rok panda o ang tini no boro ang YTF ni keha vice president wngmani bisingo ang bo chini bajama Kanchanpur rok no gari thaiha je kunu jaga o brao thanai phung thou, ang twi pho je kunu jaga o youth rok ni program phung thou, je kunu jaga o youth rok ni camping phung thou, je kunu jaga o nini chubanai pho, are nukhungo khe tong pho, abo nukhungo khe thwi thang ya rang kha puisa kalai ya tong pho, aro thang chubanai phung thou, bo gari tini o nang bwskango tongo, bo gari ang je aida tuk phaing kama bai ba khe ang je bo last fight himo mani paya hale brao bono brao lamai nai tini chini o khe ang kwrwi pho tongtho je kunu chini bajama je bo chini bisingo je twiphang kaham khe, kaham khe tang tongnai bo panda bo gari thaiha brao je kunu jaga o brao hor phongtho sal phongtho phaing phongtho je kunu time o brao bo gari lamai nai. Chwng pa se wngkha tongo. Wngkha tong pho rang kha puisa twi hiye. Nukhung tongo bwsa twi kha palo phinai, jati bo kha tang phinai, raja ni bo panda kha tang phinai. Hinkhe youth bo kha tang phinai. Omo panda o rang kha puisa o ang sasu de maye de bono de drop rimai no. Brao nukhung chalo ma raulai tongkhe bekhe bong jati bo samung tang. Ei chanai bo nang himo ba. Aro panda ro bo gari tini ni chile bo gari tini khauha bo prang khile ang tini brao spaini nai ang tho bo je khaba cha tongnai rao bo kha krao khe chini raja no haya tongnai rao bo bajama rao no. Khe tre baha kau khe bo chini bubagra Kriti Bikram Manikya ni je bo achaimo sal rangjak salo ang tre keha chwng bajama rao chwng youths rao chwng kau rim chumo khe bo se. Tini o chwng bo udbodon phai himaiha chwng tini o bo khusam bo maiha. Tini ni chini o chini Para para bisingo, para para bisingo doctor bangma para tongo chini, GP boyo para. Jebo chini Dasda bai bongtho Anando bo hospital bai chal chal tongnai bo panda. Brown bo panda o chwng youth rok chunglaiha, ang sa ani chungmoya, joto chwng youth rok chungmo se bo doctor khuktham. Keha khe bo, keha khe bo mkoini doctor, keha khe bo cheheroni doctor, keha khe bo MBBS. Bo doctor khuktham no chwng SDM ono hole kharpaiha. Town ching khe chwng bo GP hikma bo 23 ta GP side number o je tongmo. Mtwi GP o sa boro thangya khe wngya wngnai, boro se thangnai nangkho, boro se nini rugi rok, rugi phone thok ma phone thok phaikhai doctor nai phekma phone nai, khoksui mo lama phok chalma gari gura kwrwi mo jaga o chwng sok ye continue saha je nangmo jaga rok keha ya keni ya chwng mthi bo bangna no baknai abo doctor rok bo chini loge ma thangnai. Mkoi doctor, cheheroni doctor, trekha khe MBBS. Bo tiniyo no bo chini Bubagra Kirti Bikram Manikya ni birthday o no tiniyo chwng youth rok sakuk khnariha je free health camp mangna o doctor nai ma para para boyo. Abo date fix khe 18 tarik bai 19 tarik date fix wngha. Abo khe bo Dasda PHC, bo Dasda hospital ni bisingo paio. Abo chwng gausaba kenwi chwng select khemo khe Dosomoni bai chini Khumpui. Bo gausaba kenwi o bo doctor rok thangnai je nainchuk nai le je khejak manai bai chwrai ha rok hukra jagra pap aro mangna phaiye nai nai phimai nai je nani soriyok ma o khoting to abo dikhe no mthi phano ang no riyak nai. Iyaro bo panda o YTF youth tangse bole youth ni samung se, Motha tangse Motha ni samung se akiya. Youth tangpho Motha tangse, Motha tangpho youth tangse. Bode ke saphai lai yamani khe se, chungle tini kok se chalo bo rangjak salo ang kok se chumole bo se. Chungle bole youth ni programs po, abole bwrwi ni programs po hiye salai yamani se. Bwrwi program khe pho chung youth rok khemse. Bo chini Tripura Motha rok program bo khemse bo. Tripura Motha program khe pho chung youth rok tong soi ya pho, abo pho youth rok khemse abo. Chung le keha se ha, bo thangha, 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 raja jugen chrik ma tongmo bat bang chrik ma tongmi. Tini bo 13 tarik je bo rangjak sal bo Bubagra Kirit Bikram ni je bo achaimo sal palok man sora bo chung ching chongo si chung aswk kha kwi laiye mwkhang, nini aswk khe mwkhang hamya khe salaiye, kau hamya khe salai mani misiyo, break khe chung thangha phai nai. Bo sa intai bo ma samo puila bo wngkha samo khe bo se. Iyaro tong bai youth pho tang tho, youth pho tang tong tho, nini Motha pho tang tho, bwrwi rok pho bwrwi rok bujo tang tong ni. Bo dikhe joi sa bok lai tang ya khe le chole tang khuk bai lama ya. Kau bak khe phut le kau bak le khela ma ya. Iyaro tong ni je tang chole tang tong ni. Pa bo samung kaham tang tile nung keha no permission pho la tong nai pho nang ya. Jati ni samung tang tong le ang khe tamo tano, ang khe tang rai dano, ang ni sa tong nai pho nang ya. MLA no bo song tong nai ya le, nini EM no bo song tong nai ya le, nini raja no bo song tong nai ya le, bubagra no song tong nai ya bole. Samung kaham tangmo, jati ni bo panda kaham tangmo le, nini jati ni je nangmo ma samung tangmo le keha no bo song tong nai nang ya. Khupo rilai di, phai di, thanai ma khe thalai na, khe khelai na jati ni bo panda oi. Hi salai mo se, abo se toli. Khe tini o bung taha, bung tangmo se bole, pin program se tahan de role, oi teke bekhunai. Sakhe lachima sa ede bode ma koro ba. Thangha, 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 man jaga o se. Bodi ke se unglai ma tong khe bekhunai. Thangha sung sti, mon jora o se tini, chung ching chung se bini po, abo sto abo le thakhe, bekhe songnai kha nini. Role chung le, role to chakma le, to chakma, to chakma abo ya. Sudu taya pati se to chakma khe bekhung kini. Bo kau le samchi abo ma samchi kau ha, yuk ma yan se, wngkha satham. Mami khe je tangnai le hor sal tang to. Rangkho puisa no. Siriye mane se haksa ha, akhe chung tong. Tini o Kanchanpur Sub Division, North District ni Dasda Sub Zonal ni under o tini o chung Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur bini achaimo salo chung tini o joto chaya chuya akhe je gorib khe wng tongnai rokno chung chini central sing o je modi o chung blanket rok ma rok phano chung rilai ha bo somoi o. Hingke tini ni bo sal o betha khe chung khakchang laimo, tre khakchangmo chini khakchangmo le tma hinkhe chini YTF ni wngye keha chini bwskango nugo gari keha sponsor, joto somoyo chini last fight success wngya ha porjonto bo gari bai kheno chung awareness khenai chini Kanchanpur sub division, je kuno YTF ni kormi phongthung, chwng je kuno jagao jodi se problem wngpho, lungye tongpho, saye tongpho, patient twi thangnai wngpho, ba chini awareness ni bagwi pho, mane pa jagao chwng bo gari bai khe use khe mai ye, tini chini YTF ni Central Committee ni Vice President Uday Kumar Reang, bong tinio bo chini Maharaja Kirit Bikram Kishore Manikya Bahadur achaimo salo bong bini bo gari no bong sponsor khemo, bono chwng joto Kanchanpur sub division ni chini Tipra Motha divisional ni phongthung, hinkhe block committee phongthung, chwng joto khakchangma bono hajar hajar khakchangma rio. Aboni loge loge o chwng tinio samchumole tma hinkhe bodima jora rok, bodima somoi rok wahai chwng mai ya ye tinio first chwng mai man bai tre khakchangma ma sao. Aro bo chini bubagra no bodi khe bini ayu kaham khe tongye, bini susto sori khe chini Tripura ni Tiprasa rok no tre bodi khe chwng kaham khe movement khe chini Greater Tipraland no success khe phaimai nai bo panda o chini bubagra no bono tre chwng khakchangma maya phai phio, hinkhe bini bo panda o chwng tre hajar hajar chwng prayer ma khe aswk. Saba YTF rokni next saba lekma nang Kanchanpur 60 constituency ni bisingo next saba lekma kma wngnai nangni samung. Chini next step khe ta o khe health camp se, mami si khe chwng YTF rok Raja YTF no launch khemani loge loge no chwng YTF rokni action khe, action plan chwng abono through kheno chwng samung chini success phano wngha. Chwng panchayat boiro, chwng panchayat boi 23 gausabha tongo, BC saro chwng football rok jotono bok paiha, jersey rok bok ha. Aboni pore chini tikha action plan chwng success wngmo abo khe chini je blanket, chwng blanket phano chwng ton jorao 35 families no chwng bok ha. Tre chini tre 35 families tongkho, bo 23 GB ni bisingo chwng abono clear kheno boknai. Ta o khe apatoto chini ADC sorkar rok, borok boknai tongmo ba. Khe mane aro doubling wng thang wngmano hiye chwng apatoto YTF rokni je fund bai khe chwng blanket bokmo khe chwng stop no khe bera ha. Khe chini next ta o je chini action plan YTF Kanchanpur hinkhe bo se chwng health camp ta o to masing jora sok bai tong ha chwng joto sio. Chini to bisi bo 80% twi chwng to blom singo se tongmo ba, hospital pho chini lek chal ba. Khe abo khe chwng YTF rok step laha je health camp, free health camp, aro o chwng eye specialist tongnai, aro o nini MBBS pho tongnai, aro o chini homeopathic, ayurvedic ni doctor phano tongnai. Aro panda o abo je lab no chini je param sing tongnai rok, bura buchuk chwrai rok chini mane jang hospital o borok daily phai lai somaiya wng tongmani bisingo borok abono borok abo facility no borok lamainai hinya ang bono asa khio. Aboni abo ta o prothom chwng start khetma khe chini bo Dosda PHC ni under se, abo khe Gausabha kenoi, abo Gausabha khe chini Dosmani GP bai Khumpui GP o chwng.